ไฟท์ลีกสัปดาห์นี้พบกับศึก ISUZU THAILAND CHAMPIONSHIP รอบรองชนะเลิศซึ่งผู้ชนะเลิศจะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและรถปิกอัพ ISUZU D-Max Spark จำนวน3รางวัลพบกับวรจักรเล็กจากภาคเหนือปะทะเพชรแท้จากภาคตะวันออกกล้าศึกจากภาคเหนือปะทะนำพลจากภาคตะวันออกซามูไรจากภาคเหนือปะทะสุขสวัสดิ์จากภาคตะวันออกชนะชัยจากภาคกลางปะทะพยัคฆ์ศรีขอนจากภาคใต้ยอดเทวีจากภาคกลางปะทะยอดพยัคฆ์จากภาคใต้เพชรภาคใหม่จากภาคกลางปะทะพลเอกจากภาคใต้พร้อมด้วยศึกล้างแค้นในคู่มวยยักษ์ใหญ่110กิโลกรัมปากทองปะทะเทรนพบกันที่BITECไบเทคบุรีถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาทางช่อง 8 และ YouTube ไทยไฟท์ออฟฟิเชียลเอ้ยชีวิตวันพันกว่าเรื่องวีวอวีวอวีวอถ้าจะตุยขนาดเนี้ยไปปั๊มความสุขแบบทันทีที่เมืองน่าเที่ยวดิคำแรกติดใจคำต่อไปตะกี้น้องเขาเศร้าจริงๆใช่ปะไม่น่าเศร้าแล้วล่ะสุขจนเหนื่อยหลับปุ๋ยเลยสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยวอย่าลืมมาแพลนทริปของคุณที่เมืองน่าเที่ยว .comพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเมตตาพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศไทยไฟท์ลีก 2024 มาร่วมลุ้นว่าทีมภาคใดจะได้เป็นแชมป์ ISUZU THAILAND CHAMPIONSHIP ครั้งนี้แล้วมาสนุกเร้าใจกันต่อในไทยไฟท์เศรษฐีเรือทองพบกับเหล่าซุปเปอร์สตาร์ไทยไฟท์นำทัพโดยแสนชัยปตทเต็งหนึ่งน้องโอไลออนและเขี้ยวเพชรในวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมณลานกิจกรรมวัดพุน้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 40 นาทีทางช่อง 8 และ YouTube ไทยไฟท์ออฟฟิเชียลไทยไฟท์ลีกสัปดาห์นี้พบกับศึก ISUZU THAILAND CHAMPIONSHIP รอบรองชนะเลิศซึ่งผู้ชนะเลิศจะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและรถปิกอัพ ISUZU D-Max Spark จำนวน3รางวัลพบกับวรจักรเล็กจากภาคเหนือปะทะเพชรแท้จากภาคตะวันออกกล้าศึกจากภาคเหนือปะทะนำพลจากภาคตะวันออกซามูไรจากภาคเหนือปะทะสุขสวัสดิ์จากภาคตะวันออกชนะชัยจากภาคกลางปะทะพยัคฆ์ศรีขอนจากภาคใต้ยอดเทวีจากภาคกลางปะทะยอดพยัคฆ์จากภาคใต้เพชรภาคใหม่จากภาคกลางปะทะพลเอกจากภาคใต้พร้อมด้วยศึกล้างแค้นในคู่มวยยักษ์ใหญ่110กิโลกรัมปากทองปะทะเทรนพบกันที่BITECไบเทคบุรีถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาทางช่อง 8 และ YouTube ไทยไฟท์ออฟฟิเชียลสวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บอธิการหนุนภักดีนะครับขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติที่กำลังรับชมทางช่อง 8 หรือกำลังรับชมการไลฟ์สดนะครับทาง YouTube ผ่านทางช่อง Thai Fight Official นะครับเข้าสู่ BITEC ไบเทคบุรีกับการแข่งขันชกมวยคาดเชือกและนี่คือ Thai Fight League สังเวียนเลือดของตัวจริงท่านผู้มีเกียรติครับเนื่องด้วยปีนี้เป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ
72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 ครับ ทางไทยไฟท์จำกัดขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยมาร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วมาสืบสารครับมวยค่าเชือกมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ ให้เผยแพร่สู่สายตาชาวโลกไปด้วยกันครับ และปีนี้ครับทางบริษัทได้รับพระเมตตาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานถ้วยรางวัลสำหรับการแข่งขันชกมวยไทยค่าเชือกไทยไฟท์ลีก 2024 ชิงแชมป์ประเทศไทย ในรายการ ISUZU THAILAND CHAMPIONSHIP ทางผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของบริษัทขอน้อมสำนึกครับในพระเมตตาที่มีต่อวงการมวยไทยนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ครับ Thai Fight Company Limited had the honor to organize Muay Thai Kachuk competition, Thai Fight League 2024, ISUZU Thailand Championship. The winner will get King's Cup from our His Majesty the King. And today, stay tuned, who will have a chance to get it. ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราเดินทางมาถึงการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ ISUZU Thailand Championship 2024 กันแล้วนะครับผมมีสกู๊ปพิเศษครับเกี่ยวกับมวยรอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมาฝากท่านผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วรับชมเลยครับศึกอีซูซูครับนิยามความมันระดับตำนานจากการแข่งขันมวยรอบถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ที่ยิ่งใหญ่และยาวนานที่สุดของไทยมากกว่า3 ทศวรรษจากตำนานมวยรอบสู่การแข่งขันแบบยกทีมยกภาคด้วย 18 ขุนศึกทั่วประเทศเพื่อชิงแชมป์ประเทศไทยสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ใน ISUZU THAILAND CHAMPIONSHIP 2024 การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญฉีกทุกกฎมหาการความมันฉลองความยิ่งใหญ่สืบทอดความมุ่งมั่นจิตวิญญาณมวยไทยเพื่อสืบสารรักษาไว้ซึ่งศิลปะป้องกันตัวอันเป็นเอกลักษณ์ที่ล้ำค่าของชาติไทยและต่อยอดให้มวยไทยทะยานสู่ระดับโลกอย่างยั่งยืนISUZU Thailand Championship 2024 สรุปคะแนนการแข่งขันรอบแรกอันดับ 1 ทีมภาคกลางมี 28 คะแนนเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้ 8 ครั้งอันดับ 2 ทีมภาคเหนือมี 28 คะแนนเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้ 5 ครั้งอันดับ 3 ทีมภาคตะวันออกมี 17 คะแนนอันดับ 4 ทีมภาคใต้มี 16 คะแนนอันดับ 5 ทีมภาคอีสานเหนือมี 12 คะแนนอันดับ 6 ทีมภาคอีสานใต้มี 10 คะแนนสำหรับการแข่งขันรอบ 2 จะเป็นการแข่งขันแบบน็อกเอาท์โดยเอาทีมที่มีคะแนนอันดับ 1 เจอกับทีมที่มีคะแนนอันดับ 4 และทีมที่มีคะแนนอันดับ 2 เจอกับทีมที่มีคะแนนอันดับ 3 และทีมใดแพ้ตกรอบทันทีวันนี้ทีมใดจะผ่านเข้ารอบไปพิชิตแชมป์ ISUZU Thailand Championship 2024 ทีมภาคกลางพบกับทีมภาคใต้ทีมภาคเหนือพบกับทีมภาคตะวันออกสวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอิซูซูเซลจำกัดค่ะท่านประธานค่ะการแข่งขันมวยไทยแนวคิดใหม่ ISUZU Thailand Championship ก็ดำเนินมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วอยากทราบว่ามีกี่ทีมคะที่สามารถเข้ามาแข่งขันในวันนี้ได้ค่ะ今回のですね、セミファイナルは、6チームですね、18のボクサーの中からですね、4チーム、12名のボクサーの方がクオリファイをされることになります。その中でですね、セントラルナンバー1チームであるセントラルリージョン
それと、ナンバー4、4位のチームである、南の、リージョンの、方々に、対戦を、していただきます。それとですね M1 ラウンドはですね、ナンバー2の、チームである、東の、リージョンの北ですね北のリージョンの、選手と、ナンバー3である、東のリージョンの、選手の対戦を、予定をしております。ค่ะท่านประธานก็บอกว่าจากรอบแรกนะคะที่มีทั้งหมด6ทีมมีนักมวย18คนได้ร่วมกันแข่งขันและมีทั้งหมด4ทีมจำนวน12คนที่สามารถเข้ามาแข่งขันรอบรองชนะเลิศในครั้งนี้ได้โดยทีมที่มีคะแนนสูงสุดคือภาคกลางเป็นอันดับ1จะพบกับทีมอันดับ4มาจากภาคใต้และทีมอันดับ2จากภาคเหนือจะพบกับทีมอันดับ3จากภาคตะวันออกค่ะท่านประธานคะแล้วทีมที่จะเข้าชิงชนะเลิศนี้จะสามารถชิงชนะเลิศได้เมื่อไหร่และที่ไหนคะはい、ですね、今回のラウンドで勝ち上がった方たちはですね、10月にですね、ロッブリで行われるタイファイトのですね、イベントの一部として、イスズタイランドチャンピオンシップ2024の、チャンピオンシップに向けた戦いを続けていただくことになっております。ท่านประธานตอบว่าจะมี2ทีมนะคะที่ชนะในวันนี้จะเข้าแข่งขันรอบชิงชนะเลิศใน ISUZU Thailand Championship 2024 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันไทยไฟท์รายการใหญ่นะคะที่จังหวัดลพบุรีในเดือนหน้าค่ะก็อยากเรียนเชิญท่านผู้ชมติดตามให้กำลังใจทั้ง2ทีมใน ISUZU Thailand Championship 2024 ในศึกไทยไฟท์จังหวัดลพบุรีเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณท่านประธานฮากะมากค่ะสวัสดีค่ะโดยทีมชนะเลิศจะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ3ผู้ชนะเลิศจะได้รับเข็มขัดแชมป์ ISUZU Thailand Championship 2024 ศึก ISUZU D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลกรถปิกอัพ ISUZU D-Max Spark จำนวน3รางวัลและได้เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าแข่งขันในศึกมวยไทยระดับโลกไทยไฟท์ 2024ท่านผู้ชมครับการแข่งขันรอบแรก ISUZU Thailand Championship 2024 ก็ถึงบทสรุปจบลงแล้วนะครับและต้องขอบคุณครับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชร ISUZU Sales จำกัดที่ได้ให้เกียรติมาสัมภาษณ์นะครับและบอกข้อมูลให้ทราบกันและขอบคุณครับคุณปนัดดาเจนวาสินนะครับประธานที่ปรึกษาบริษัทตรีเพชร ISUZU Sales จำกัดนะครับได้ให้เกียรติเป็นผู้แปลในครั้งนี้ครับผมขออนุญาตนะครับบอกกล่าวถึงการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ ISUZU Thailand Championship 2024 โดยทีมที่เอาชนะคู่ต่อสู้ได้มากกว่าจะได้เข้ารอบทันทีนะครับแต่ถ้าคู่ไหนชกกันครบ3ยกผลออกมาเสมอเราจะต่อยกที่4ครับซึ่งเป็นยกตัดสินเพื่อหาผู้ชนะครับเอาละครับไทยไฟท์ลีกแฟนคลับขอเสียงกรี๊ดดังๆนะครับสำหรับคู่แรกของเราครับ yes yes เรามาลุยกันเลยนะครับกับการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ ISUZU Thailand Championship 2024 ครับผมสำหรับศึกแรกในวันนี้นะครับเป็นศึกระหว่างทีมภาคกลางจะตัดเชือกกับทีมภาคใต้ครับเป็นการแข่งขันในรุ่น69กิโลกรัมใครจะเป็นคนแรกที่เก็บชัยชนะให้กับทีมตนเองเรามาลุ้นกันเลยนะครับและนักมวย White Corner นักสู้ตัวแทนทีมภาคใต้ Please welcome พยัคฆ์ศรีขอนเพชรแสงทองและนักมวย Black Corner ครับท่านผู้ชมนักสู้ตัวแทนทีมภาคกลาง Ladies and gentlemen please welcome ชนะชัยชอชนะมวยไทยจะไปกับกูเพื่อสู้กับผู้ร้ายลองมาตัดทัดดูจะสู้ไม่กลัวตาย
You gotta love that crowd, Kevin Amlid. Oh my goodness, the energy is electrifying here tonight in the Thai Fight Arena. And there is a reason for that. Tonight, it is the Thailand ISUZU Championship semi-finals. After what seems like it's been months, well, it has been months and weeks of grueling action where we've had knockouts and wins and replacement fighters. Tonight, we see the semi-final matchups of the remaining 4 teams here on this week's Thai Fight League. Thai Fight League Week 51. And going through tonight's fight cards, in which we have 6 fights, I have to honestly say this is one of the most entertaining, exciting fight cards I've seen here. This is no doubt Ever. the biggest Thai Fight League since the ISUZU Cup final. Can't wait for this one. I'd go along with that. Yes, so tonight we've got obviously 4 teams, the 4 remaining teams going head to head. We've got Team Central, who finished in first place, taking on Team South, who finished in 4th, and then Team North, who finished in 2nd, against Team East, who finished in 3rd. Introducing first from Team South, Payak-Samui, Petch-Samui, 21 years of age from Yasathon province here in Thailand, standing at 182 centimeters. He has a professional record of 92 fights with 62 victories, 30 losses and no draws. He replaced Yotsen Chai, who withdrew from the competition. He hasn't had the best run of results so far in the ISUZU Cup. He lost by knockout to Chanachai, this man, on June 9th. He lost on points to P.t.t and he lost to Saknarong. And his opponent fighting out of the black corner is Chanachai Chochana Muay Thai. His real name is Supot Gutpun. 23 years of age, 180 centimeters tall. He's had a total of 62 fights, 44 victories, 16 losses, and 2 draws. In his group stage matchups, he won by decision against Sipsong Pana, Kiet Witnai. Then he went on to draw against Saknarong, Bayon Polamai. Then he went on, my goodness, I mean, he had 5 fights here. He went on to win by KO in the first round against Gitisak Sichangpao. Then he went on to win by KO in the first round against Payak-Samui, Petch-Samui, and then he went on to lose by KO in the third round to Rojaklek Yetchachai. Here we go. That's a lot of wins by knockout and a few losses by knockout as well, I gather. But yeah, this is a rematch from June 9th, in which Chanachai did defeat Payak-Samui by knockout in round number 1. I'm sure he'll be trying to emulate that tonight and get points on the board as he looks back, flying elbows. I could imagine that referee Patak Naungam, he's going to have his hands full for this one. You could imagine how much it means for both of these two to make it to the finals and win the whole competition. I mean, it's been such a grueling tournament, as you said, Aaron. Absolutely, and let's not forget tonight, we've also got the fans of each team in attendance, which just adds to the atmosphere, just adds to the tension. And of course, the finals, that will be held on October 20th in BURI for Thai Fight Seti Rungtong Part 2. And so, just what's that, 5 weeks before we actually see the final matchups. Attempted right kick there from Payak-Samui. Yeah, Payak-Samui very much a backward fighter. Backward as in he likes to go backwards. Not as in he hasn't caught up with the times yet. Feeling through it today, are we, Mr. Arlid? Absolutely. Chanachai, on the other hand, likes to push forward, has a lot of tricks up his sleeves, and Aaron, we're going to wait to see a flying knee from him. I can expect that. But what have we said about Chanachai in the past, though? He's got a weak body. He does. We've seen so many knockouts to Chanachai, especially if he starts well, and you either feel like he's getting the upper hand. And for whatever reason, he just starts to wilt a little bit, and then it leaves an opening as he comes down. Payak-Samui. 4 fighters to go to that body. What a beautiful dunk there from Chanachai. Of course, as you said, he's got a weak body, but he's trying to work on his game. He's trying to find a way to avoid him being kneed in the midsection or being punched there as well. And you saw an example of that right there. Yeah, so each of these fighters, well, actually Chanachai only, because like we were talking about, we've had a lot of replacement fighters in this tournament, as you can imagine, but you rightly said, it's 5 fights. It's supposed to be 5 fights for each fighter within the first part or first stage of that tournament, grueling in itself. And the first fight for Chanachai was, of course, on June 9th. But it wouldn't be surprised if Payak-Samui has had also 5 fights in the last 6 months. Great point. Took a slow start here from Chanachai. We saw that flying elbow, that was a cheeky little elbow in the guard there. Right smile
from the man who's already beaten Payak-Samui by a knockout, let's not forget. Left kick by Chanachai. And you can imagine Payak-Samui wants to wipe that smile off Chanachai's face. Flying knee attempt there from Chanachai, and we expected it here in this matchup. I mean, and that's the end of the first round. We'll continue in the second. At its peak in the Thai Fight League, it's the prize we seek. Final round, no looking back. The prize ahead, stay on track. May my Muay Thai, we fight with pride. In the Thai Fight League, we rise side by side. The prize is clear, the fight is done, but the warrior's journey has just begun. May my Muay Thai forever strong in the Thai Fight League where we belong. We're lacing up Thai Fight League, it's our time. Strapped up, throwing punches on the climb. Victory's close, dreams in sight. Fighting for the team, we're ready for the fight. In the ring of warriors, no fear, no doubt. With the ropes tight, it's a knockout bout. Every move's precision, every strike's a dream. Training hard, pushing limits, we're supreme. Step up, face the challenge, let the world know. We're here to win, we're here to show. No backing down, the road's long but clear. ไทยไฟท์ลีกสนับสนุนโดยใหม่ ISUZU D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลกรถขุดคูโบต้ามืออาชีพเพื่องานก่อสร้าง Well, it was a quick, fast-paced start by Chanachai Chorchanat Muay Thai in the black corner early on, trying that flying elbow. And then both fighters seem to have slowed down, maybe feeling a little bit of the pressure. Yeah, that could be the case, but without a shadow of a doubt, I have to give the first round to Chanachai. Without a doubt. Chorchanat Muay Thai. Let's take a look at this flying knee attempt here. Oh, it actually did connect. A successful attempt there from Chanachai. Didn't catch it flush, but you can see mid-air he just adapted and made sure the knee did connect in some capacity. All right, let's see what happens here in round number 2. We need to see more, far more from Payak-Samui. Yeah, Payak-Samui, he can't keeps taking a step back. He needs to start moving forward. Not his style, I understand that. But at the same time, he has to risk it all. See Payak-Samui going to the body. He's obviously, oh, what a teep to the face there, another right kick, and another dump down by the man they call Chanachai. Oh, that's a Muay Thai slam dunk right there. Into the clinch. We saw an elbow in round number 1 from Chanachai within this position. You know, another aspect we forgot to talk about is that if you lose here tonight, you're not only letting your fans down, but you're letting your team down as well. Very good point. So that's a lot of pressure on Payak-Samui right now. And more so due to the fact that he's lost to Chanachai before. And of course, what you just said, Alesh, is that of course you put pressure on your team, but of course in your corner, your camp is also your teammates, you know, everyone who's been looking after you and preparing you for this fight. So it's a double whammy of disappointment. And of course, let's not forget the fans that have travelled all this way here to the BITEC Arena to lend you support as well. And I'll tell you what, the south is very far from here. Oh, nice there from Payak-Samui. A little more aggression being shown here. Big elbow though from Chanachai. Yeah, you know that Chanachai did not like that elbow one bit, and that's why he replied with an elbow of his own. Big uppercut there. Massive! And a right elbow down goes Payak-Samui here in round number 2. Desperately trying to get back to his feet, but he's staggering. The ref has called it. It's all over in round number 2. Chanachai Chorchanat Muay Thai putting points on the board for Team Central. And that's a lot of points there for the Central team. Well done there from Chanachai Chorchanat Muay Thai. Quite honestly, he was expected to win due to the fact that they have fought before, but he did it in style this time as well. Yeah, it took his time in round number 1, something that we haven't seen from him before. And in round number 2, he found that uppercut, even though it didn't look like it connected cleanly, he did enough. But that elbow. But yeah, absolutely, Kevin. That right elbow for sure did enough damage. There was an elbow early on there from Payak-Samui, who also did target the body, what we were talking about of Chorchanat. There's the uppercut, and then bang! The referee was already waiting to jump in. The big elbow strike
that knocked down Payak-Samui and puts Team Central in a fantastic position. Oh, that was a lovely combination. Would love to see more Muay Thai fighters do that, especially the uppercut, and then double that with the elbow. All love from Chorchana. Let's make this one official, then move on to bout number 2.และผู้ชนะนะครับ and the winner by technical knockout ชนะชัยโชชนะมวยไทย Never a dull moment. Never ever. Yeah. ไทยไฟท์ลีกสัปดาห์นี้พบกับศึก ISUZU Thailand Championship รอบรองชนะเลิศซึ่งผู้ชนะเลิศจะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและรถปิกอัพ ISUZU D-Max ฟ้าจำนวน 3 รางวัลพบกับวรจักรเล็กจากภาคเหนือปะทะเพชรแท้จากภาคตะวันออกกล้าศึกจากภาคเหนือปะทะนำพลจากภาคตะวันออกซามูไรจากภาคเหนือปะทะสุขสวัสดิ์จากภาคตะวันออกชนะชัยจากภาคกลางปะทะพยัคฆ์ศรีขอนจากภาคใต้ยอดเทพจากภาคกลางปะทะยอดพยัคฆ์จากภาคใต้เพชรภาคใหม่จากภาคกลางปะทะพลเอกจากภาคใต้พร้อมด้วยศึกล้างแค้นในคู่มวยยักษ์ใหญ่110 กิโลกรัมปามทองปะทะเทรนพบกันที่BITEC BITECบุรีถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาทางช่อง 8 และ YouTube THAIFIGHT Official เดินหน้าประกาศสตาร์ด้วยแม่ไม้มวยไทยไม่สนว่าหน้าไหนไม่สนว่าชาติใดเดินหน้าประกาศสตาร์ด้วยแม่ไม้มวยไทยไม่สนว่าหน้าไหนไม่สนว่าชาติใดวิถีการต่อสู้ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนักสู้คือสิ่งใช้เป็นดาวไว้เปลี่ยนร่างกายกับส่วนเป็นอาวุธวิชาที่ใช้ใจฝึกฝนหัวใจสู้ในยามหมดแรงต้องกู้เอกลักษณ์ปกป้องประเทศชาติเป็นพื้นแผ่นดินไทยเรื่องราวมันถูกบันทึกไว้ในน้ำประวัติศาสตร์ไทยกำเนิดต้องการต่อสู้ความเป็นมาของเอาใจที่กูสู้ขอไทยจนถึงกูยืดยาตอนตายมันทำให้กูก็รู้ว่าคนไทยเป็นคนหัวใจใครจะสู้มึงก็ก้าวเข้ามาใครจะสู้มึงก็ก้าวเข้ามาพวกผมไว้ซึ่งมวยไทยที่สืบทอดเจตนาด้วยลีลากระบวนท่าที่มันดูสวยงามแต่ฟ้าที่คมเขี้ยวที่ทุกคนต้องเตะขาทุกโลกนั้นยอมรับและต่างขานนานามเข้าสู่ยุคปี2000บวกสังเวียนไทยไฟมีแต่เสียงและการสตาร์ส่งมวยไทยไปแดนไกลอังกฤษอเมริกาจนถึงในซามูไรให้ทุกโลกมันยอมรับในแม่ไม้มวยไทยไทยไฟท์ลีกสนับสนุนโดยทำชิ้นครบทุกเครื่องมือช่างเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แอลคาเนทีนและโสมสกัด สำหรับผู้ชนะนะครับเรามีของรางวัลพิเศษนะครับมอบให้จาก ISUZU ขอเรียนเชิญนะครับคุณสันวรสพุทธเจริญลาภนะครับผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาดบีให้เกียรติมอบให้กับชนะชัยชชนะมวยไทยครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ต้องขอบพระคุณนะครับคุณสันสรสนะครับพุทธเจริญลาภเป็นอย่างสูงครับโอเคครับผมท่านผู้ชมครับเรากลับมาลุยกันต่อเลยครับผมกับการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ ISUZU Thailand Championship 2024 นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นศึกระหว่างทีมภาคเหนือจะตัดเชือกกับทีมภาคตะวันออกครับแข่งขันในรุ่น67 กิโลกรัมเป็นมวยฟอร์มสดทั้งคู่ครับท่านผู้ชมแต่ใครจะนำชัยชนะมาให้กับทีมเราต้องมาลุ้นกันเลยครับเรามาเริ่มจากนักมวยไวท์คอร์เนอร์นะครับนักสู้ตัวแทนของทีมภาคตะวันออก Ladies and gentlemen please welcome
สุขสวัสดิ์แสงมรกต และนักมวยแบล็คคอร์เนอร์ครับท่านผู้ชมเป็นนักสู้ตัวแทนจากทีมภาคเหนือ please welcome ซามูไรสีโอปอWe move on to bout number 2 this evening in the ISUZU Thailand Championship. This time we've got Team East meeting Team North. In fact, this bout and indeed bout number 3 will be Team East versus Team North. Welcome one and all to everybody watching around the world on the Thai Fight International YouTube channel. I am Aaron Surisompan and joining me is Chaikrit Amlet, also known as Kevin. We've already seen one fight this evening. We've got 5 more fights of Thailand ISUZU Cup Championship matchup action here tonight, and it's all Kardchuek. If you haven't noticed already, rope hands here on Thai Fight League. Introducing the semi-finalist in the white corner, and he is last year's ISUZU Cup champion. It's Suksawat Sangmorakot, 23 years of age from Surin province here in Thailand, representing Team East, of course, standing at 176 centimeters. 80 fights, 60 victories, 18 losses, 2 draws. He took the place of Chalamdam in the tournament. He's only had 2 fights. He lost by knockout against Payak Numpon Tep in his first bout, and then redemption in bout number 2, where he won on points Busan. And introducing the fighter fighting out of the black corner, representing Team North, it is Samurai Si Opo. His real name is Chirapong Hohin. 18 years of age, 172 centimeters tall, originally from Nakhon Si Thammarat province. Has a total of 65 fights, 56 victories, 7 losses, and 2 draws. In his group stage matches, he won by KO in the first round against Pettawan Kiet Mueng Prang. And then he went on to draw against Shalamdam TBM Gym. Then he went on to win by decision against Yot Payak Numton Tep. Then he went on to lose by decision against Busan Prasad Hin Pimai. Then in his most previous bout, he lost by KO in the first round against Yot Tewin Morachapat Bubat Jombung. All right, so of course there's 2 fighters who both these fighters have competed against. If there's any way that we can separate these 2. Suksawat got a victory over Busan, where Samurai did not. Yep. Suksawat lost by knockout to Yod Payak. Wow. And Samurai got a victory over Yod Payak. So back to square one, no idea. So lately, Suksawat has been doing some training with ISHO speed. I'm not even kidding about that. So let's see how much it has not helped him. Left kick there from Suksawat. But on paper, such a fantastic matchup between these 2. Suksawat, of course, more of the technical fighter, likes to take a step back, make space and create that space for the left kick to the midsection. On the other hand, you have Samurai, who loves to push forward and dig out those combinations, put together those hands. Something that we can talk about as well that we don't know about Samurai. Suksawat is used to the big stage, used to the big crowds, because of course he used to once upon a time compete on the big Thai fights. And of course last year he became what seems might be the final single ISUZU Cup champion. Well, let's not forget that Samurai has competed on Friday nights. Let's put it that way. So okay. he has been on the big stage before as well. Then I stand corrected. But yeah, as we look down this bout sheet, Kevin and I were just talking before, this is the fight where we were unsure about what the outcome could be. So anyone at home watching on the stream, who have you got? Answers, get them in now before something happens, like perhaps a clash of elbows
Here comes Samurai digging in that right hand. And speaking of clashes, it really is a clash of styles between these two, and those, quite honestly, is the matches that I love the most. And you can see Suksawat happy to be on the back foot and looking to counter-strike with his left kick. Whereas Samurai happy to be the aggressor. Yeah, and they're both playing, or they're both fighting the exact same styles that they usually compete in. They haven't made any real adjustments. Right hand once again from Samurai, then doubling up to the body. But just as I say that, Suksawat with that counter left elbow. Looking for the uppercut, perhaps watching the previous bout here today. Very even fight so far. Nice right kick there. Snappy by Samurai. Nicely timed left kick by Suksawat. Yeah, it is a very intriguing matchup as well because, let's be honest, Team North have been such a successful, such a dominant team in this tournament. The East team, on the other hand, I mean, they had a lot of replacements and they haven't really been fighting up to scratch, if I'm quite honest. But Suksawat, I mean, he's one of the better fighters that we have here on Thai Fight League. And of course, he's fought on the big shows before, so can he be the equalizer for the Eastern team here tonight? Once again, looking for that elbow strike. Samurai, though, is the one who found that right kick to the body. And again, this time going up high. Roles have switched momentarily. Suksawat now on the attack. Samurai against the ropes. Yeah, when Suksawat's on the attack, you know things have started to pick up. To the center of the ring. Samurai, though, seems to have slowed down. Perhaps used up all his energy already, and that is the end of the first round of our second bout of the evening. How do you score that? Very cool. In the ring, there's power in every stride. With the push kick, I send them wide. Farhan Van Kwam strikes from the sky. In this league of warriors, we never die. The Hanuman, the Wai Wen, I clinch to the chest. I throw them down, put their strength to the test. Every Mei-Man move, passed down with pride. In the ring, we fight, the ancient ways abide. Mei-Mei Muay Thai, the warrior's pride. Through fists and kicks, no secrets to hide. In the Thai Fight League, we fight for the name. Muay Thai Kardchuek, always bringing the flame. Clash, smash, knees shatter the ground. Elbows cut sharp, spinning all around. Crash, bash, the fight's in our veins. Mei-Mei Muay Thai, breaking the chains. The art of the 8 limbs, it's more than a fight. It's precision, it's honor, through day and night. From the Inal Tang Creek, the quick blade strike to the Tay Pub Nai. The roundhouse kicks might. Mei-Mei Muay Thai, the warrior's pride. Through fists and kicks, no secrets to hide. In the Thai Fight League, we fight for the name. Muay Thai Kardchuek, always bringing the flame. Boom, boom, crack, the art of the fight. Mei-Mei Muay Thai, lightning in the night. Kicks fly high, fists come fast. In the Thai Fight League, legends will last. Mei-Mei Muay Thai. ไทยไฟท์ลีกสนับสนุนโดยใหม่ ISUZU D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลกทนด้วยคอยทอมแนทนทุกสภาพอากาศ Carrier Copper ทนทานดูแลนานกว่าเดิม It has been a clash of styles between Samurai Obo and Suksawat Sang Morikot. There's no doubt about it. Suksawat mainly on the back foot as for his opponent, pushing forward and putting those hands together. However, if I have to make a guess as to who won that round, I mean, it was pretty close. I'd have to give it to Suksawat. A lot more accurate with his strikes. There's no doubt about it. In the damage department, I think they're both equal there. Well, yeah, I can see it going either way, to be honest, but I have to tend to agree with you. I think Suksawat might have just edged it. But if you told me the judges have gone the other way, they thought Samurai, I'd be absolutely fine with that as well. But there's something else we should mention. There's no draws, of course. Yes. There's no draws. Unlike the previous, or the first round of the tournament, there has to be a winner in these fights, which means we will go to a 4th round. Yes. Maybe I mentioned that as this fight is so close right now. Absolutely. I mean, I'm glad you mentioned it. Completely forgot about that aspect of it. Good elbow there. That was beautiful. And again, looks for another elbow this time. Does Suksawat. Even on the back foot, he's starting to look a little bit more in control of this fight than Samurai is. Who's starting to chase shadows just a little bit here in round number 2. I mean, rangy left kick is always a weapon, isn't it, for Suksawat? Whenever he needs to go back to something. No, again with the elbow strike, and again from Suksawat. The timing on that is impeccable. On a different day, I'd say that Samurai is playing into the game plan of Suksawat, but this is exactly how Samurai likes to fight. He likes to move forward, but he is getting clipped quite a lot. He is.
Onto there from Suksawat. Again. Oh, what a good handle from Samurai. And you can see the corner of Samurai urging him forward after he connected with that big right hand. I'm surprised he didn't follow up on that because he had Suksawat hurt for just a moment, but he let Suksawat recover. It's moments like that in this close fight that can sway the judges in your favor. And quite honestly, Suksawat, he doesn't have the best of chins. I mean, we've seen him lead for 2 rounds, and then in the third he gets stopped. Absolutely. But when you fight on the back foot like this, you're allowing your opposition to get close. It can happen, and it does happen against Suksawat. We have seen it in the past. And Suksawat, not as much attacks from him this time. Kick to the midsection there, lands for Suksawat, but the elbow lands once again. That counter elbow is so dangerous. It really is. It's a thing of beauty, that right elbow. Because every time Samurai leans down to try and then throw that right hand, he's there, waiting. Mouth guard come out. Oh, the mouth guard. Not a good look for Suksawat on judges' scorecard. Just trying to look at the corner here, not of Suksawat, but of Samurai, and they are urging him to go forward. They feel like they can take out Suksawat here, and they're asking for more punches. And you know what they say, They're saying Aaron? he's gone, they're saying he's tired, he doesn't want to be there right now. Exactly what I'm going to say. When you lose your mouth guard, that is a sign of weakness. If you can't keep your mouth guard together, you are tired. There's no doubt about it. End of a very intriguing round number 2. Who takes that one, boys and girls? Ice fist on the light, your K-Fod hangs sweeping like the wind. In this final moment, the victory begins. Surprise is near, I feel it in my bones. Every punch, every knee, down to my core. The final test, but I won't break. With each strike, I seal my fate. The Muay Thai price is more than gold. It's honor, it's legacy, courage untold in the league. We rise warriors through and through. With every hit, I'm fighting for you. Fight for the prize in the final round. May my Muay Thai, we hold our ground. Victory's near, the battle's at its peak. In the Thai Fight League, it's the prize we seek. Final round, no looking back. The prize ahead, stay on track. May my Muay Thai, we fight with pride. In the Thai Fight League, we rise side by side. With the fame tip, I break the stance, the prize is mine. I see my chance for Ramp and Kwan, the final blow. In this fight, the world will know. Fight for the prize in the final round. May my Muay Thai, we hold our ground. Victory's near, the battle's at its peak. In the Thai Fight League, it's the prize we seek. Final round, no looking back. The prize ahead, stay on track. May my Muay ไทยไฟท์ลีกสนับสนุนโดยแรงเจอร์สายสุดแรงพร้อมสู้ทุกสังเวียนปุ๋ยตราม้าปิ่นปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรง It was a good start to the second round for Suksawat Sang Morakot, but there's no doubt about it. As the round went on, it seemed like there was a weakness being shown by Suksawat. He seemed to have took his foot off the pedal a little bit, got more and more tired, and then Samurai really took advantage. I mean, eventually Suksawat even dropped his mouth guard. There, that was the right hand, wasn't it? It connected flush, it connected clean. And from that point onwards, the momentum of the fight changed, and you felt like Samurai was clearly on top after that one. Yeah, I think there's no doubt about it that You calling Samurai... it a one apiece? Yes, Yeah, I am. I'm with you. I think so Samurai too. took that second round. I And think so too. there's where the mouth guard came loose. Some Italians in tonight. Yeah, I think the youth amateur games are on now. All right, a very, very important round number 3. Suksawat now, once again on the back foot. Does Samurai have the momentum now after that second round? Is he indeed in front? A lot of questions to answer. Yeah, he really is pushing forward. Big right hand from Samurai. Don't think he thinks he's done enough in the first round. I think we're at that point already where neither fighter wants to make a mistake. It's become a little bit even more edgy. Yeah, Samurai needs to start
attacking now, needs to start pushing forward. A lot of his kicks have been blocked so far. He's been a little bit too one-dimensional. Taking a page from Suksawat's playbook. And now the corner of Suksawat are urging him forward, telling him he has to press. He has to be the aggressor. They probably heard me just now, Aaron. Good knee to the midsection from Suksawat. Needs to be a lot more though. Oh, this is tense. We knew it was going to be a close fight, or at least we thought it was going to be a close fight. It's really living up to that. Oh, nice elbow from Suksawat. Once again, his corner are telling him, please don't move backwards. Attempted right hand there coming in from Samurai. Yeah, the hands of Samurai went missing for just a moment. But finally seeing it make a comeback. I think Samurai is very content right now. He's fighting Alikit. Samurai delivering right kicks to the body. Suksawat, a little bit more urgency from him. Attempts the knee to the body, doesn't really connect clean. Yeah, neither does that one. But Samurai right now, fighting more defensively. He feels like he's already got the fight in the bag. Good teep there from Samurai. Nice left kick. Once again, the corner of Suksawat. Want more of those left kicks. And the kick of Samurai connecting better than Suksawat's kicks. Missing this time though. Samurai on the front foot, missing his kick. Seems to be as much power coming from the kicks of Suksawat as what we saw in round number 1 and 2. Told you those training sessions were a bad idea. Yeah, you got to imagine that Samurai has this one in the bag right now. It looks like it, doesn't it, from the body language of the two fighters. The black on there. Left elbow attempt, but once again, good defensive acumen from Samurai. There is the bell. Samurai and his team believe they've done enough. It's all smiles on the faces in the black corner. And let's just say there's not a lot of celebrations in the white corner at the moment. Let's have a look at the highlights. If we go back, we thought Suksawat did enough to take rounds number 1. And like we said, it was looking good in round number 2 as well, but there was that switch in play after that massive right hand from Samurai. And then in round number 3, I wouldn't say Samurai coasted to victory, but it wasn't far away from that if we're being honest with ourselves. Suksawat looked like he was out of solutions, looked like he didn't know how to combat Samurai. In the end, he was looking in great shape. Let's make this one official, boys and girls, then we'll move on to bout number 3. และผลการตัดสินสำหรับคู่นี้นะครับ and the winner is Black Corner Samurai แสงโอปอ สำหรับผู้ชนะนะฮะเรามีของรางวัลพิเศษมอบให้จาก ISUZU ครับขอเรียนเชิญนะครับคุณสันวรสพุทธเจริญลาภนะครับผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาด B ให้เกียรติมอบให้กับซามูไรซีโอปอขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับเอาละครับต้องขอบคุณคุณสันวรสพุทธเจริญลาภนะครับเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเดือดกันต่อครับผมไทยไฟท์ลีกสัปดาห์นี้พบกับศึก ISUZU Thailand Championship รอบรองชนะเลิศซึ่งผู้ชนะเลิศจะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและรถปิกอัพ ISUZU D-Max Spark จำนวน 3 รางวัลพบกับวรจักรเล็กจากภาคเหนือปะทะเพชรแท้จากภาคตะวันออกกล้าศึกจากภาคเหนือปะทะนำพลจากภาคตะวันออกซามูไรจากภาคเหนือปะทะสุขสวัสดิ์จากภาคตะวันออกชนะชัยจากภาคกลางปะทะพยัคฆ์ศรีขอนจากภาคใต้ยอดเทวีจากภาคกลางปะทะยอดพยัคฆ์จากภาคใต้เพชรภาคใหม่จากภาคกลางปะทะพ
ลเอกจากภาคใต้พร้อมด้วยศึกล้างแค้นในคู่มวยยักษ์ใหญ่110 กิโลกรัมปากทองปะทะเทรนพบกันที่ดีและทีไบเทคบุรีถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาทางช่อง 8 และ YouTube ไทยไฟท์เดินหน้าประกาศสตาร์ด้วยแม่ไม้มวยไทยไม่สนว่าหน้าไหนไม่สนว่าชาติใดเดินหน้าประกาศสตาร์ด้วยแม่ไม้มวยไทยไม่สนว่าหน้าไหนไม่สนว่าชาติใดยุทธวิถีการต่อสู้ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนักสู้คุณสังใช้ปัญญาไว้เปลี่ยนร่างกายกับส่วนเป็นอาวุธวิชาที่ชายไทยฝึกฝนหัวใจสู้ในยามหมดทั้งต้องกู้เอกราชปกป้องประเทศชาติเป็นพื้นแผ่นดินไทยเรื่องเรามันถูกบันทึกไว้ในนามวัฒนธรรมไทยกำเนิดของการต่อสู้ความเป็นมาของอาจารย์ที่ผู้สุโขทัยจนไทยไฟท์ลีกสนับสนุนโดยใหม่ ISUZU D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลกทำชิ้นครบทุกเครื่องมือช่างกลับเข้าสู่ไทยไฟท์ลีกณบีทแอคทีฟไบเทคบุรีนะท่านผู้ชมผมขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ถึงแรงเจอร์เครื่องดื่มชูกำลังนะครับโดยเรามีกิจกรรมของพรีเมียมโดนใจแลกไปใส่สุดแรงด้วยการสะสมพอยต์นะครับตามเก็บของพรีเมียมไม่ครบเพียงแค่แอดไลน์สะสมแต้มแล้วแลกเลยครับโดย1ฝามีค่าเท่ากับ1พอยต์นะครับโดยคุณสะสม120พอยต์นำมาแลกถุงใส่แก้วเสือสุดแรงที่ถือไปไหนมาไหนแบบสบายๆหรือคุณสะสมได้240พอยต์ครับก็นำมาแลกเสื้อยืดแรงเจอร์สีดำสุดเท่ใส่แล้วใจฟูสุดๆครับหรือคุณสะสมได้300พอยต์นะครับนำมาแลกหมวกพี่เสือใส่แล้วเท่กระแทกใจสุดชิลหรือคุณสะสมได้ 1,000 พอยต์ครับนำมาแลกเสื้อแจ็คเก็ตแรงเจอร์ใส่ไปดื่มใส่ไปดริงก์นะครับเที่ยวสนุกสุดจอยครับและสุดพิเศษครับกับการลงทะเบียนครั้งแรกรับไปเลย5พอยต์นะครับโดยคุณสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของกิจกรรมผ่าน Facebook Ranger ได้แล้ววันนี้ครับ Ranger ใส่สุดแรงพร้อมสู้ทุกสังเวียนครับท่านผู้ชมครับสำหรับคู่ต่อไปนี้นะครับท่านผู้ชมแข่งขันในรุ่น69กิโลกรัมครับระหว่างทีมภาคเหนือนะครับต้องมาปะทะกับทีมภาคตะวันออกครับใครจะอยู่ใครจะไปเรามาลุ้นกันนะครับและนักมวย White Corner ตัวแทนทีมภาคตะวันออก Please welcome เพชรแท้สีโอโปและนักมวย Black Corner ครับท่านผู้ชมนักสู้ตัวแทนของทีมภาคเหนือ Ladies and gentlemen please welcome วรจักรเล็กเกียรติชัดชัยWell, 2 fights into the semi-finals this week. We now move on to bout number 3. And once again, it is Team East taking on Team North. A win in the last bout for Team East, of course. Let's see what happens in this one. Win the last bout for Team North. That's what I meant. Introducing first in the white corner, Petch-Samui opponent. 17 years of age from Chachangsao province here in Thailand, standing at 175 centimeters. He has a professional record of 77 fights with 61 victories, 12 losses, 4 draws. An LWC Super Champ 2023 champion. Took the place of Sipson Bana. He's undefeated in the tournament with a knockout victory over Saknarong and 2 points victories over Numsiam and Payak-Samui. And there's his opponent fighting out of the black corner. He goes by the name of Warjaklet Gietchachai. His real name is Parachakon Duikio. 20 years of age, 187 meters tall, has a total of 87 fights, 61 victories, 25 losses, and 1 draw. He is the Thai Fight League 71 kg champion.
And in his group stage fights, he won on points against Saknarong Bayon Polomai. And then he went on to win by KO in the second round against Sipsong Bana Get Chachai. Then in the third bout, he lost by KO in the second round to Yot Sanchai Nayok Etasala. Then went on to win by KO in the second round against Gitichai Sichang Pao. And then in his most previous bout, he won by KO in the third round against Chanachai Cho Chanat Muay Thai. It's an incredible record for Warren Jack Lek. He's had 4 fights in the tournament, 3 wins by knockout and 1 loss by knockout. Pet-T 3-0 in the tournament with 1 knockout victory and 2 decision wins. So these two very much in form. It's going to be another tremendous fight, very even bout. It's on paper at least here at 69 kilograms. Referee in charge for this one is Prajak Ngao Ngam. Judge ringside of Phuket, Brampayun, Tawan, Ingobon, and Sipla Chum Suk. And of course, the president of the referees and judges here on Thai Fight is Dr. Sawang Witsia. Here we go, round number 1. Once again, boys and girls, let's have your predictions for this one. Write them in the comments. Warren Jack Lek in the black shorts, Pet-T in the white. And you've got to love the fan base of Seopol Gym. Absolutely. Whenever their fighters are competing, they always come in huge numbers. Let's not forget, the 17 years of age, Pet-T. And Chachung Sao isn't that far from Bangkok City, Thailand. Oh, big outside kick there from Warren Jack Lek. Then going to the body. Seopol giving one back. I'd like to see that. Early on in round number 1, both these fighters going to the legs. And Seopol delivers another crushing left low kick. Then Warren Jack Lek goes upstairs, switching things up with the punches. Seopol, he wants those leg kicks though, Kevin. Yeah, Pet-T doing a tremendous job so far with those low kicks. Oh. And quite honestly, I haven't seen Warren Jack Lek in this much trouble since he fought against Yot Sanchai. Agreed. You see the size of the legs there of Pet-T, probably double the size of Warren Jack Lek. Pet-T, I mean, 17 years of age. He's got such incredible confidence. And of course, big elbow there from Warren Jack Lek. Pet-T looking to deliver one of his own. Then goes in with the left hand. The smile on the face of the 17-year-old as Warren Jack Lek delivers a big left hand. Things eating up here in round number 1. That was a massive left hand from Warren Jack Lek. He's doubling up, going to the body. Problems. He's down. He's not getting up. He's down. It's all over in round number 1. Oh my goodness, he just fell flat on his belly, but I don't think he's going to be too concerned. And another attempt of a flip there in celebration. That was fantastic from Warren Jack Lek. In the beginning of the fight, we thought he was in trouble, but he's never in trouble. He came back with a huge knockout victory in the very first round. Big points for Team North. And the stretcher is out, boys and girls. Let's have a look at how Warren Jack Lek just shocked the world and knocked out Pet-T. Bang with the left hand, wobbling back. Pet-T going to the body and then back upstairs. And then 2, 3, 4 left and right hands, knocking down and knocking out the 17-year-old Pet-T. Incredible action here in round number 1. And that's exactly what this team needed. I mean, this all came down to Kardchuek experience. Something Pet-T doesn't have as much as Warren Jack Lek, and that was evident right there. Stunning left hand of Warren Jack Lek. So accurate, on the point, on the money. If only his celebration could have been as neat and tidy as the knockout. That attempted moonsault needs to be worked on. I think we'll see the belly flop right here. Take a look at that. And the rings aren't that soft. Shawn Michaels against Ric Flair, that in his retirement match. Wow. Moving on. And the winner by technical knockout, black corner, Warren Jack Lek, Giat Choi.สำหรับผู้ชนะนะครับเรามีของรางวัลพิเศษมอบให้จาก ISUZU นะครับ
ขอเรียนเชิญคุณสันวรสนะครับพุทธเจริญลาภผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาดบีให้เกียรติมอบให้กับวรจักรเล็กเกียรติชัดชัยขอเสียงปรบมืออีก1 ครั้งครับก็ขอบคุณนะครับคุณสันวรสพุทธเจริญลาภเป็นอย่างสูงนะครับเราพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาเร้าใจกันต่อในไทยไฟท์ลีกครับไทยไฟท์ลีกสัปดาห์นี้พบกับศึก ISUZU Thailand Championship รอบรองชนะเลิศซึ่งผู้ชนะเลิศจะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและรถปิกอัพ ISUZU D-Max Spark จำนวน3 รางวัลพบกับวรจักรเล็กจากภาคเหนือปะทะเพชรแท้จากภาคตะวันออกกล้าศึกจากภาคเหนือปะทะนำพลจากภาคตะวันออกซามูไรจากภาคเหนือปะทะสุขสวัสดิ์จากภาคตะวันออกชนะชัยจากภาคกลางปะทะพยัคฆ์ศรีขอนจากภาคใต้ยอดเทวีจากภาคกลางปะทะยอดพยัคฆ์จากภาคใต้เพชรภาคใหม่จากภาคกลางปะทะพลเอกจากภาคใต้พร้อมด้วยศึกล้างแค้นในคู่มวยยักษ์ใหญ่110 กิโลกรัมปากทองปะทะเทรนพบกันที่BITEC BITECบุรีถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาทางช่อง 8 และ YouTube THAIFIGHT Official เอ้ย ชีวิตวันๆพันกว่าเรื่อง วีวอวีวอวีวอถ้าจะตุยขนาดเนี้ยไปปั๊มความสุขแบบทันทีที่เมืองน่าเที่ยวดิคำแรกติดใจคำต่อไปตะกี้น้องเขาเศร้าจริงๆใช่ปะไม่น่าเศร้าแล้วล่ะ สุขจนเหนื่อยหลับปุ๋ยเลย สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยวอย่าลืมมาแพลนทริปของคุณที่เมืองน่าเที่ยว .com พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเมตตาพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศไทยไฟท์ลีก 2024 มาร่วมลุ้นว่าทีมภาคใดจะได้เป็นแชมป์ ISUZU Thailand Championship ครั้งนี้ แล้วมาสนุกเร้าใจกันต่อในไทยไฟท์เศรษฐีเรือทองพบกับเหล่าซุปเปอร์สตาร์ไทยไฟท์นำทัพโดยแสนชัยปตทเต็งหนึ่งน้องโอไลออนและเขี้ยวเพชรในวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมณลานกิจกรรมวัดผู้น้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 40 นาทีทางช่อง 8 และ YouTube ไทยไฟท์เดินหน้าประกาศสตาร์ด้วยแม่ไม้มวยไทยไม่สนว่าหน้าไหนไม่สนว่าชาติใดเดินหน้าประกาศสตาร์ด้วยแม่ไม้มวยไทยไม่สนว่าหน้าไหนไม่สนว่าชาติใดวิถีการต่อสู้ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนักสู้คนสักใช้ปัญญาไว้เปลี่ยนร่างกายกับส่วนเป็นอาวุธไปศาสตร์วิชาที่ใช้ใจฝึกฝนหัวใจสู้ในยามหมดทั้งต้องกู้เอกราชปกป้องประเทศชาติเป็นพื้นแผ่นดินไทยเรื่องราวมันถูกบันทึกไว้ในนามวัฒนธรรมไทยกำเนิดของการต่อสู้ความเป็นมาของเอาใจที่กูสุโขทัยจนถึงกรุงเทพตอนบ่ายมันทำให้ทุกคนรู้ว่าคนไทยเป็นคนหัวใจใครจะสู้มึงก้าวเข้ามาใครจะสู้มึงก้าวเข้ามาลูกของวันจะมวยไทยที่จะทอดเจตนาด้วยลีลากระบวนท่าที่มันตัวสวยงามตาฟ้าที่คมเขี้ยวที่ทุกคนต้องเตะขาทุกโลกนั้นยอมรับและตั้งคำนานามเข้าสู่ยุคปี 2000 วงสังเวียนไทยไฟที่จะส่งมาการสตาร์ส่งมวยไทยไปแดนไกลอังกฤษอเมริกาจนถึงในฟามูไลให้ทุกโลกมันยอมรับในแม่ไม้มวยไทยสนับสนุนโดยรถขุดคูโบต้ามืออาชีพเพื่องานก่อสร้าง South Fresh ช่วยลดปัญหากลิ่นปากมาแล้วกว่า200 ล้านหลอดปากสะอาดหอมสดชื่น ท่านผู้ชมครับเรากลับมาสู่โหมดความเร้าใจกันต่อนะครับกับการแข่งขันรอบตัดเชือก ISUZU Thailand Championship 2024 ครับสำหรับคู่ต่อไปนี้นะครับเป็นศึกระหว่างทีมภาคกลางจะตัดเชือกกับทีมภาคใต้ครับในพิกัดน้ำหนัก65 กิโลกรัม
ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเก๋าเจอเก๋าชัดๆครับและนักมวยไวท์คอร์เนอร์นักสู้ตัวแทนทีมภาคใต้ please welcome พลเอกมอภูวนาแก้วขวัญการและนักมวย Black Corner ครับท่านผู้ชมนักสู้ตัวแทนของทีมภาคกลาง please welcome เพชรภาคใหม่ชอชนะมวยไทยพี่น้องยิงชายที่ยังพอเหลืออยู่ใครจะไปกับกูเพื่อสู้กับผู้ร้ายลองมาปะทะดูจะสู้ไม่กลัวตายพวกเรายิงชายสายเลือดนักรบไทยมาทะเลเข้า We're moving on to bout number 4 of scheduled 6 bouts this evening here on this incredible Thai Fight League 51, which is the semi-final of the ISUZU Thailand Championship. Introducing first in the white corner, Pon Ek Mo Puwana Gel Kwan Guard. Formerly known as Pon Ek Nai Pon Kon Kon Ken. Exactly. Mopona Nai Pon Kon Kon Ken. 32 years of age from Susaket province here in Thailand, standing at 175 centimeters. He has a professional record of 92 fights with 69 victories, 22 losses and 2 draws, a former Rajnamon Stadium champion at super lightweight and a former Omnoi Stadium champion at welterweight. Took the place of Tawan Deng, and he has 1 fight in the tournament where he drew with Tanu Nern. But his opponent in the black corner did not just have 1 fight, he had 5 in the group stages. So introducing the fighter fighting out of the black corner, representing Team Central, he goes by the name of Pet Pak Mai Chorchanat Muay Thai. His real name is Chaichanat Twasung Nern. 31 years of age, 173 centimeters tall, has a total of 79 fights, 66 victories, 11 losses, and 2 draws. In his group stage matches, he lost by decision against Tongchai Pedrungrung, which I thought was questionable at the time. And then he won by KO in the first round against Chai Buri, Luk Sing Nam Chai. Not been a good run for Chai Buri. Then he went on to win by KO in the second round against Pet Ek Pacharat Jim. In his 4th match, he won by KO in the second round against he won by KO in the second round against Tawan Dang, Sit Puyai Dao. And then in his most recent bout, he lost by decision against Glasuk, Sit Puyai Lek, Muang Ranong. So a completely different pathway for these 2 fighters. I mean, Pet Pak Mai, we assume, we haven't seen him, of course, before Thai Fight League, but competing in the countrysides, possibly in the temples, in the smaller venues, whereas Ponek, pretty much a star from a young age. Absolutely. Straight into the stadiums in Bangkok, and not only competing in the stadiums, but becoming a stadium champion at not only Omnoi Stadium, but at Rajnamon as well. This is a fight that you probably wouldn't see anywhere else other than Thai Fight League. Especially in Kachuk. Absolutely. And the referee in charge for this one is Sanong Om Im. Judge ringside are Siprat Chum Suk, Pajak Ngau Ngam, and Phuket Pram Prayun. One thing we need to mention as well is that Team North have already made it into the finals. Yeah, we would like to get confirmation of that, if that's possible, but I think you're right, Kevin, with only 1 fight remaining for that team. And my goodness, a KO win in the first round for Warchak Lek. There is no doubt about it. For Warchak Lek now, that's 3 fights in a row he's won by knockout. In great form, heading into that final in Lot Buri. That's where Aaron and I will be on October 20th. I'm sure the Stretcher crew, the fans watching around the world on the Thai Fight International YouTube channel will be there joining us as well, because not only will we have the final of this amazing
Championship, but we've also got the big stars who will be coming out to play. We believe Sanchai will be back, Dengnon, P.t.t, etc., etc. All right, here we go. Petch-Samui. And Vero. Let's not forget Vero. Vero, of course, against Ponek. Against Ponek? Inside kick there from Ponek. Right, outside kick on Petch-Samui. You know, with Ponek, despite the fact that he's fought on a lot of sort of 3-round entertainment shows, I still don't think he's completely adjusted to that style of fighting just yet. I agree 100%. And Rob, I think you saw that in his last bout here as well against Tanunun. But as you said in the beginning, if these two were to fight in the stadiums a couple of years ago, I mean, it'd be a complete mismatch. Exactly. However, this is a different style of fighting. They got Kardchuek wrapped around their hands. Plus that 3-round sprint. It's a completely different style of Muay Thai. And I think a lot of oh, beautiful there. Ponek being stunned with that uppercut right hand from Petch-Samui. Let's not forget, a lot of the people who are fantastic in the stadiums, they do have a hard time adjusting to the Thai fight way of fighting. For example, Sansatan being the first one, he said he really had to adjust. P.t.t was once upon a time a more clinch and knee fighter, but then when he made it to the Thai fight team, completely adjusted the way he fought, made it more entertaining, and you wouldn't imagine that he used to be a clinch and knee fighter now. So true. Good hands here from Petch-Samui, sting in the face of Ponek. Great start here. Yeah, it's combinations like that Ponek still isn't up to mark with. And that is really where Petch-Samui has the advantage. Of course, in our first bout tonight, we saw Chanachai from Team Central, the same team as Petch-Samui, score a win. So I do believe if Petch-Samui wins here, that will send that team, Team Central, also through to the finals, if I'm not mistaken. I'm sure we'll clear all that stuff up for you very soon. Left hand there, smile on the face of Petch-Samui. Another left hand there from Ponek. Yeah, Ponek being a little bit apprehensive? Yeah, I think that's the best way to say it. Need to see a lot more from him. Yeah, the fans of Ponek in attendance here and his team right behind us, absolutely screaming. I don't know if you can hear that on the mic. Yeah, unfortunately for me, I've got headphones on because they are right next to us, Aaron. Yeah. All around us, surrounding us. And if you hear one lady, I think that is her gym owner. That is Ponek's gym owner, excuse me. And the wrong one. I in the blood, Kardchuek on the hands. Step in the ring, you know where we stand. Elbow sharp like a blade, knee strike like thunder. Opponent drops, they going under. Every move's a lesson, every hit's a test. In the Thai Fight League, we're fighting the best. Wrists wrapped tight, ready for the war. You can hear the crowd, they're asking for more. From the streets to the ring, we stand tall. In the world of Muay Thai, we give it our all. Muay Thai Kardchuek, we fight with pride. Hands wrapped in honor, we never hide. Thai Fight League, warriors of the street. Step in the ring, feel the heat, feel the beat. Fists like fire, knees like stone. In the ring, we stand alone. Feel the pain, but we never fall. Muay Thai Kardchuek, warriors stand tall. Through sweat and blood, we rise to the top. Ain't no giving up, we never stop. Warriors of Thailand, fierce and strong. Every punch, every kick, we bring it all along. Tradition runs deep, respect in every fight. With Kardchuek rap, we light up the night. Old school style with the modern twist. In the Thai Fight League, we can't resist. We train to endure, we fight to survive. Muay Thai spirit keeps us alive. Honor in the battle, never back down. And ไทยไฟท์ลีกสนับสนุนโดยใหม่ ISUZU D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลกไรเจอร์สายสแตนพร้อมสู้ทุกสังเวียน Let's have a look at the highlights from round number 1. You see there, Petch-Samui probably delivering more strikes in that round than Ponek. Yeah, my right ear is still adjusting, ladies and gentlemen. Well, it's usually the case that the people watching at home are having their eardrums busting, aren't they, from the bass here? We're getting a taste of our own medicine, I guess. Quite honestly, I really wish that Ponek was in the black corner, but nonetheless, it was a fantastic round for Petch-Samui. There's no doubt about it. A lot more accurate shots, a lot more harder shots. I mean, we need to see a lot more
from Pon-ek, but for those that have seen Pon-ek a couple of years ago, I mean, he would take the first few rounds off and then come back with a lot of action. So let's see if that's going to be the case with Pon-ek. Fast hands there from Petch-Samui. Oh, a bit of a clash of heads there. Right knee from Petch-Samui. And then going in with the right hand, finds the left hook. Pon-ek doing everything in his power to try and at least counter-strike and just stay in there at the moment, make it difficult for Petch-Samui. Yeah, now he's trying to clinch out, fighting the way he's used to fighting. Still though, Petch-Samui had the advantage. I guess youth is on his side here tonight. Left knee there from Pon-ek. More elbow strikes this time from Petch-Samui within the clinch. Yeah, just way too slow to adjust when he's got the clinch there. Petch-Samui and a trip there, beautiful, beautiful. Oh, Petch-Samui. Love that timing for Petch-Samui. There's no doubt about it that Petch-Samui has done his homework on Pon-ek. With the right hand and attempted elbow from Petch-Samui that did fix through the guard of Pon-ek. Grabbing the leg and taking down. Taste of his own medicine, 1 for 1 in terms of dumps. Oh, he really wanted to get that dump back. Goodness, I can barely hear you, Kevin. And ladies and gentlemen, the lady who is screaming has gone closer to me. Sounds like a horror movie. And there's no doubt about it, I think Pon-ek can hear her loud and clear as well. Oh, big left hand from Pon-ek. Pon-ek now pushing forward, doing exactly what he needs to do. Petch-Samui still at ease, waiting for the right timing. Is he on the back foot because he thinks he's already done enough in this round? And that's what his corner might be telling him, you know. Oh, nice left hand from Pon-ek. Pon-ek just a little bit too slow for Petch-Samui. Anything Pon-ek does, his opponent gives back 10 more. See the blood flowing down the face here of Petch-Samui. And again, 2 left hands, Pon-ek with a right hook. But I feel like for every one shot that Pon-ek gets off, Petch-Samui is throwing 2 and 3. The doctor is going to have a look. I think it should be okay, Aaron. You never know with this stuff. I think it should be okay. I'm having a guess right now. That's fine. If it's on the forehead, it usually is. Oh, it's right there. I think there's 2 cuts. You never know. And the corner are now saying he can fight. Goodness. Okay, never mind. But he can! I was right this time, Aaron. I was right this time. The same thing. Lady scream a little louder in his ear. Oh my goodness. And that's exactly what she was saying, by the way. He can fight. He can fight. Big hands again. Good combination. For Petch-Samui. Left hand from Pon-ek. Massive left hand knocking the head back there of Petch-Samui. The bell's gone. I can't hear a thing out of round 2. Here to show, no backing down the roads long but clear. Fight for the glory with our team we steer. We're lacing up, Thai Fight League, it's our time. Strapped up, throwing punches on the climb. Victory's close, dreams in sight. Fighting for the team, we're ready for the fight. Hear the crowd roar, we're the champions, can't ignore the score. Every drop of sweat, every bruise we bear, shows our dedication, our strength, our care. From the shadows to the spotlight, we rise. With every punch we reach for the skies. No turning back, we're chasing the dream. In the Thai Fight League, we reign supreme. We're lacing up Thai Fight League, it's our time. Strapped up, throwing punches on the climb. Victory's close, dreams in sight. Fighting for the team, we're ready for the fight. Rise and grind, we're in this together. Fight for ไทยไฟท์ลีกสนับสนุนโดยปุ๋ยตราม้าปิ่นปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรงทนด้วยคอยทองแดงทนทุกสภาพอากาศแคเรียคอปเปอร์ทนทานดูแลนานกว่าเดิม Let's see some of the action in that second round. Petch-Samui starting off very, very strong. And you see, Pon-ek was trying to get into his groove, going into the clinch and knee tactics.
However, he was swept right there. But towards the end of that round, I mean, we saw a big, I believe it was a left hand from Pon-ek. That might have changed the trajectory of this fight. However, for most of that round, I still believe it was Petch-Samui in front. Yeah, absolutely. I've got to agree with you. Even though we were hearing the fans next to us of Pon-ek the majority of the fight cheering on, I generally believe that Petch-Samui connected with a much cleaner strikes in that second round. Apart from, of course, that massive left hand that Quite honestly, Aaron, I mean, the white corner right now is so loud that I'm just guessing what you're saying right now. I haven't got a clue. I'm just going with the flow. I hope you're having as much fun at home as we are right now here. Thank you to Ray Strongo Park. Once again, another $5 for wherever that goes to. Hopefully that will fix my hearing right now. Yeah, maybe a hearing aid. But yeah, I agree with you. I think Petch-Samui is two up. What an elbow that was. And of course, some big cuts on the face of Pon-ek from the elbow striking and the crisp punchings. Oh, Mr. Petch-Samui. All right, third and final round. So someone was asking in the chat when the finals will take place, Kevin? October 20th. In Lopburi. In Lopburi province. One of the big Thai fight shows. Exactly. It's going to be at the same time as today, by the way. Pon-ek. Does he have to go in for the kill? Kevin and I think so. We're not the judges. We don't know how they scored it. Left kick there from Pon-ek. Biting down on the gum shield. There's a reason. He was an Omnoy Stadium champion and a Ratchanandon Stadium champion, and he's got to rekindle that fire and bring it out here in round number 3. Oh my goodness. Final round, left hand there, left kick from Pon-ek. Pon-ek looks like a man possessed right now. Where was this fighter in rounds 1 and 2? Told you he's like a diesel engine. He takes his time until he speeds up. Pon-ek now pushing forward, going for the sweep. Left hand there from Pon-ek. Petch-Samui completely being on the back foot is actually playing into the hands right now of Pon-ek. And you see once again he keeps eating that left and right hand. Going to the body is Pon-ek. Big knee as well. He's winning the round, and you know by the cheers from the fans right next to us, they probably believe he's winning the fight as it stands. Big knee there from Pon-ek. Huge knee from Pon-ek. That's going to score him some big points. Knee straight to the body, and Petch-Samui's body bending like a shrimp. Here comes Pon-ek once again. Oh my goodness! 5 punches there from Pon-ek. Petch-Samui looked like he was in trouble there, taking a lot of big strikes from Pon-ek. Is Petch-Samui a little bit too defensive right now? I think so, Aaron. Big elbow on the back foot from Petch-Samui. I said it at the start of the round. Why is he constantly on the back foot? There are openings, there are ways to try and win this fight, but I don't think this is the tactic to do it. I mean, he might survive to the end of the round, but he's putting himself in big danger right now, and maybe unnecessarily. I'll tell you what, Aaron, we're heading towards 4th round territory if it keeps going this way. We are heading towards that direction right now. What do you think about that? Here comes Pon-ek once again. Big left hand! Oh my goodness, Petch-Samui, he is tired. He is on survival mode right now. Taking so much punishment here in round number 3. Maybe as much punishment as Pon-ek took in rounds 1 and 2 combined. I mean, let's not forget how long Pon-ek has been in the game. I've got to say as well, the right side of the face of Petch-Samui is swollen. Almost like a balloon. You can see the camera keeps trying to zoom in on that side of his face. And it's only going to get worse from here. Some more big shots from Pon-ek. Knee to the midsection, knee across the back. Like Tommy Lee Jones in Batman Forever. And round number 3. We are about to see a 4th extension round. Or do we have a winner after 3? It's razor close right now. It really could go either way. And I'll tell you what, Pon-ek's fans look more happier than Petch-Samui fans at the moment. Yeah, the corner of Petch-Samui is cheering. There's more confidence flowing, more energy flowing right now in the corner of Pon-ek. Oh my goodness, this is going to be so interesting. I think we might see a 4th round. Round 2 will be a big talking point, of course. Round 3 belongs to Pon-ek. Round 1, we believe Sun Sawat did enough. I think it's about what happened in round number 2, and of course, the judges might see it in different ways, in ways that it ends in a draw, and then we'll see
that potential fourth round extension. I mean, that third round was such a dominating round for Payak. Completely different than what we saw from the first and second round. Well, you were talking about how sometimes stadium fighters need to adjust. Payak in round number 3 started to find those adjustments that we were looking for, and he absolutely dominated Petch-Samui, almost to the brink where Petch-Samui had the fight needed to be stopped because he was taking so much damage, especially, like I said, to the right side of the head. Quite honestly, if Payak loses, I think there'll be a riot. Oh, don't say that. All right, let's find out indeed if it will be a riot or not.และผลการตัดสินสำหรับคู่นี้นะครับ and the winner is White Corner พลเอกหมอภูนาแก้วควันกอดเอาละครับสำหรับผู้ชนะนะฮะเรามีของรางวัลพิเศษนะครับมอบให้จาก ISUZU ขอเรียนเชิญนะครับคุณสันวรสพุทธเจริญลาภนะครับผู้จัดการฝ่ายสื่อสารตลาดบีให้เกียรติมอบให้กับพลเอกม.ภูวนาแก้วควันกอดครับ yes และขอขอบคุณนะครับคุณสันวรสพุทธเจริญลาภนะครับเป็นอย่างสูงครับเราพักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาสะใจกันต่อครับผม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเมตตาพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศไทยไฟท์ลีก 2024 มาร่วมลุ้นว่าทีมภาคใดจะได้เป็นแชมป์ ISUZU Thailand Championship ครั้งนี้ แล้วมาสนุกเร้าใจกันต่อในไทยไฟท์เศรษฐีเรือทองพบกับเหล่าซุปเปอร์สตาร์ไทยไฟท์นำทัพโดยแสนชัย ปตท เต็งหนึ่ง น้องโอ ไลออน และเขี้ยวเพชรในวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม ณ ลานกิจกรรมวัดพุน้อย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลบบุรี ถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกา ถึง 21 นาฬิกา 40 นาที ทางช่อง 8 และ YouTube ไทยไฟท์ออฟฟิเชียล เดินหน้าประกาศสัปดาห์ด้วยแม่ไม้มวยไทยไม่สนว่าหน้าไหนไม่สนว่าชาติใดเดินหน้าประกาศสัปดาห์ด้วยแม่ไม้มวยไทยไม่สนว่าหน้าไหนไม่สนว่าชาติใดวิถีการต่อสู้ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนักสู้คุณศึกใช้เป็นดาวไว้เปลี่ยนร่างกายกับส่วนเป็นอาวุธวิชาที่ใช้ใจฝึกฝนไว้ใจสู้ในยามหมดทางต้องกู้เอกลักษณ์ของป้องเป็น ไทยไฟท์ลีกสนับสนุนโดยใหม่ ISUZU D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลกเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แอลคาเนทีนและโสมสกัด ท่านผู้ชมครับกลับสู่ไทยไฟท์ลีกนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสัปดาห์หน้าครับวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายนนี้นะครับเราได้เตรียมเสิร์ฟความมันด้วยคู่มวย 7 คู่นะครับทั้งมวยชายและมวยหญิงโดยเหล่าซุปเปอร์สตาร์ขาบูที่เคยมาโชว์ความเดือดบนสังเวียนไทยไฟท์ลีกมาแล้วนะครับพวกเขาจะชวนกันมาสาดอาวุธใส่กันแบบไม่ยั้งทั้งเพชรเอกพัชระยิมนะครับกิติศักดิ์สิทธิ์ช่างเปาแก่นคูณสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับเพชร101สิทธาสะแบงครับจอมพลสกลิ่นมีเพชรพลังชัยสิทธิ์เจ๊เฉลียวนะครับมงคลชัยสิทธิ์ช่างเปาสายน้ำเพชรมวยไทยแอคทีฟครับรวมถึงคู่มวยหญิงแนวหน้าของประเทศไทยระหว่างหงทองกประเสริฐยิมประทะขวัญข้าวเครื่องดื่มหมีคอมมานโดครับศึกครั้งนี้ใครจะร่วงใครจะหล่นมาร่วมลุ้นกันในวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายนนี้นะครับสำหรับคู่ต่อไปนี้ครับท่านผู้ชมเป็นศึกระหว่างทีมภาคเหนือจะเจอกับทีมภาคตะวันออกครับแข่งขันในรุ่น 65 กิโลกรัมและนักมวยไวท์คอร์เนอร์ครับนักสู้ตัวแทนของทีมภาคตะวันออก Please welcome
นำพล ส.สุวรรณเริญและนักมวย Black Corner ครับท่านผู้ชม นักสู้ตัวแทนของทีมภาคเหนือ Ladies and gentlemen please welcome Thai Fight League Warrior กล้าศึกสิทธิผู้ใหญ่เล็กเมืองระนอง This is the future. Evolution. This is the future. Switch up. So, as it stands, Glassuk's team is through to the semi-finals. So what they've done is, the other matchup, what was supposed to happen in the fifth bout, Yod Tae-Win versus Yod Payak, will now be the main event, which I think is a tremendous idea. I love that our team could just switch it up like that. Fantastic. All right, so introducing first is Nampon Sawan Arun, 28 years of age from Angtong province here in Thailand, standing at 172 centimeters. He has a professional record of 72 fights with 55 victories, 12 losses, 5 draws. He replaced Thongchai Petrungrung, who was, of course, the runner-up in last year's ISUZU Cup. He has one fight in the tournament, and that was a win over Tawan Deng. And, of course, this will be his last fight in the tournament, because, like I said, Glassuk's team is indeed through. And, of course, Glassuk has had 5 fights in the group stages once again. But, dare I say it, introducing now the man fighting out of the black corner, the face of Thai Fight League. Oh, yeah, replaced Kittisak. Goes by the name of Glassuk Sit Puyai Lek Muang Ranong. Real name is Saran Simulat. 25 years of age, 169 centimeters tall, originally from Nakhon Ratchasima province. He's had a total of 80 fights, 60 victories, and 20 losses. In his group stage matchups, Glassuk won by decision against BURI, Luk Singnam Chai. And in the second match, he won by decision against Thongchai Petrungrung, then went on to win by KO in the second round against Sing Tong, Saw Ying Jalon Ganchang. Then in his fourth match, he won by decision against Petch-Samui Pacharat Jim, and his most previous Thai Fight League tournament bout, or excuse me, Thai ISUZU Thailand Championship bout, he won by decision against Petch-Samui Chana Muay Thai. And due to the fact that this bout doesn't actually mean anything anymore, because we already know that Glassuk's team is through, at 65 kilograms, we already know that his opponent will be Pon-Ek in October. So that's a tasty one to look forward to. That really is a mouth-watering matchup. We've also know that Chanachai, the 69-kilogram fighter from Team North, will take on Warajak Lek. So the matchups... Another mouth-watering matchup. You know, like we said, we come here week after week and we see some sporadic and random ISUZU Thailand Championship matchups. I hate to now we're here at the semi-final, it's all starting to make sense, and it's very, really very exciting, isn't it? It really is, and I hate to be this guy, but in the big Thai fight, I'm looking forward to these matches. The Absolutely. ISUZU Thailand Championship finals, more than the other matches. I've got to agree. Yeah. I mean, not to say that, you know, I'm not looking forward to seeing Sanchai or Tingdeng, or Nong or Vero or P.t.t, but these matches have been, when you follow the tournament as much as Aaron and I or the Stretcher crew. Well, you're invested, aren't you? You've exactly. You've been here from the start. You've seen these fighters. I mean, for Glassuk, take on all the other 5 fighters at his weight category at 65 kilograms. Will this be his 6th bout? Of course it will be in the semi-final. And then it'll be his 7th fight in the final when he takes on Pon-Ek. And you know how usually in the ISUZU Cup matches, we usually have a very, well, let's just say, a very entertaining opening ceremony. Hope we have the same in BURI. I hope the same as well. Some pyro, the car being shown. Well, I'm sure the
the military men will be there in the white suits. Absolutely. Military or police force. One of those two. Maybe both? Well, it is that big of an event, so why not? So, Glassuk, like we said, will be going through here tonight, win or lose, against Nampon. But he's been on fire, undefeated in the tournament. Of course, he was runner-up in the Thai Fight League tournament. But since then, I have to agree with Kevin, I think he has become the face of the Thai Fight League and probably one of the most exciting fighters to watch. As exciting as his white crew at the moment. Oh, not as exciting as this. Getting ready with that arrow. Did it hit? Did it hit? It did not. Oh, no. One more shot will do it. Need to get a little bit closer to his opponent. Winding it up. Looks a little bit nervous right now, Nampon. Can't miss from here. Hadouken! You can laugh. And that definitely hit the mark right there. Sorry, I just had to. All right, it's the 5th bout of a Schedule 6 this evening here on Thai Fight. Compose yourself, man. Classic in the black corner, taking on Nampon in the white. Oh, I'm in tears right now. Glassuk representing Team North, a team that's been undefeated here tonight. Chanachai with a victory, of course. And of course, we also saw. Oh, beg your pardon. What a jack leg. Victory, didn't you? Absolutely. As did Samurai. That's exactly why That's a strong team. That's a strong team. Let's not forget, BURI, a place that is, well, very close to, I suppose, Glassuk's heart, because that's where he lost the Thai Fight League tournament final. Oh, don't say it. Don't tell him that. He knows it. Does he know where the final is? Well, I would hope so. All right, let's see what happens here. Are we underestimating Nampon? Yes. I think so, because let's be honest. Seen him one time. Nice low kick there from Glassuk. I believe Glassuk is just that good. Yeah, well, I agree. And let's be honest, if Nampon gets the victory, I mean, it's going to be a huge victory for his career. Leg kicks already from Glassuk, doing damage on Nampon. Attempted right hand there through the guard from Nampon, but Glassuk able to block it. Going to the midsection of Nampon. Another very confident start from Nampon, and that's quite obvious at the moment. On the back foot so much, and I don't think he's thrown any significant attacks just yet. Good left kick though. But a bigger low kick by Glassuk. Oh, nice right high kick there from Nampon. Gonna switch things up. Glassuk going back downstairs, and those low kicks are already mounted up. And Nampon doesn't look like he's going to get back to his feet. The referee's slow counting him, doing everything to let him, and he is back up. That's it. But he's called it. That's got to be it. I mean, there's no way he's continuing. Absolutely. That Nampon, leg is hurt. frustrated figure in there. But a clean sweep for Team North. Very impressive. I mean, Team North, they're going to go into that final fresh. Absolutely. Samurai, Warajak Lek, and Glassuk all getting victories here tonight in the semi-final. Team North, statement made by that team here tonight, and another statement made by Glassuk. That's 6 wins from 6 in the tournament, and I believe 3 knockouts as well. Very right. impressive. Samurai won on points. Yeah, no, I'm seeing for Glassuk within the tournament. All right, yeah. 3 knockouts from 6 fights. Look, very comfortable all the way throughout this tournament. And like you said, once again, let's reiterate the fact, the new face of Thai Fight League heads to BURI with an undefeated streak.
และผลการตัดสินสำหรับคู่นี้นะครับ The winner by technical knockout black corner กล้าศึกสิทธิ์ผู้ใหญ่เล็กเมืองระนอง เอาละครับสำหรับผู้ชนะนะฮะเรามีของรางวัลพิเศษมอบให้จาก ISUZU นะครับขอเรียนเชิญนะครับคุณสันวรสพุทธเจริญลาภนะครับผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาดบีนะครับให้มอบให้กับคุณกล้าศึกด้วยครับขอส่งเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งดังๆด้วยครับต้องขอบคุณคุณสันวรสพุทธเจริญลาภนะครับและขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเอาละครับอีกสักครู่อีกแป๊บเดียวกลับมาพบกันครับไทยไฟท์ลีกสัปดาห์นี้พบกับศึก ISUZU Thailand Championship รอบรองชนะเลิศซึ่งผู้ชนะเลิศจะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและรถปิกอัพ ISUZU D-Max Spark จำนวน 3 รางวัลพบกับวรจักรเล็กจากภาคเหนือปะทะเพชรแท้จากภาคตะวันออกกล้าศึกจากภาคเหนือปะทะนำพลจากภาคตะวันออกซามูไรจากภาคเหนือปะทะสุขสวัสดิ์จากภาคตะวันออกชนะชัยจากภาคกลางปะทะพยัคฆ์ศรีขอนจากภาคใต้ยอดเทวินจากภาคกลางปะทะยอดพยัคฆ์จากภาคใต้เพชรภาคใหม่จากภาคกลางปะทะพลเอกจากภาคใต้พร้อมด้วยศึกล้างแค้นในคู่มวยยักษ์ใหญ่110กิโลกรัมปางทองปะทะเทรนพบกันที่BITECไบเทคบุรีถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาทางช่อง 8 และ YouTube ไทยไฟท์ออฟฟิเชียล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเมตตาพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศไทยไฟท์ลีก 2024 มาร่วมลุ้นว่าทีมภาคใดจะได้เป็นแชมป์ ISUZU Thailand Championship ครั้งนี้ แล้วมาสนุกเร้าใจกันต่อในไทยไฟท์เศรษฐีเรือทองพบกับเหล่าซุปเปอร์สตาร์ไทยไฟท์นำทัพโดยแสนชัย ปตท เต็งหนึ่งน้องโอ ไลออน และเขี้ยวเพชรในวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม ณ ลานกิจกรรมวัดพุน้อย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลบบุรี ถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 40 นาทีทางช่อง 8 และ YouTube ไทยไฟท์ออฟฟิเชียล
ยไฟลีกสนับสนุนโดยรถขุดคูโบต้ามืออาชีพเพื่องานก่อสร้างใหม่ ISUZU D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก ท่านผู้ชมครับการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ ISUZU Thailand Championship 2024 จะจบลงในวันนี้และจะไปชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันอาทิตย์นะครับที่ 20 ตุลาที่จะถึงนี้ครับในรายการไทยไฟท์เศรษฐีเรือทองทีมใดภาคใดจะคว้าแชมป์แฟนคลับต้องมาลุ้นกันนะครับและในวันนั้นยังได้พบกับเหล่าซูเปอร์สตาร์ไทยไฟท์ครับที่จะขึ้นเวทีศาสตร์อาวุธมวยไทยให้ชมกันทั้งแสนชัยปตท.เต็งหนึ่งน้องโอไลออนและเขี้ยวเพชรมาร่วมเชียร์กันนะครับในวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2567 ณ ลานกิจกรรมวัดผู้น้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับ Ladies and gentlemen, I'm excited to announce that the final of ISUZU Thailand Championship 2024 will take place at Thai Fight เศรษฐีเรือทอง Get ready for electrified match featuring แสนชัยปตท.เต็งหนึ่งน้องโอ Lion and เขี้ยวเพชร live broadcast from Wat Phut Noi in Lopburi on October 20, 2024 และสำหรับคู่ต่อไปนี้ครับท่านผู้ชมเป็นคู่ที่สำคัญมากเพราะผู้ที่จะชนะนะครับจะได้เข้ารอบชิงชนะเลิศกับทีมภาคเหนือทันทีเพราะตัวแทนของทีมภาคกลางนะครับและตัวแทนของทีมภาคใต้ต่างเก็บชัยชนะให้กับทีมตัวเองคนละ1 ครั้งเรียบร้อยไปแล้วครับและนี่เป็นการแข่งขันในรุ่น 67 กิโลกรัมครับใครจะเก็บชัยชนะเรามาลุ้นกันนะครับและนักมวย White Corner นักสู้ตัวแทนของทีมภาคใต้ Please welcome ยอดพยัคฆ์หนุ่มทอนเทพและนักมวย Black Corner ครับท่านผู้ชมนักสู้ตัวแทนของทีมภาคกลางครับ Please welcome ยอดเทวินมอราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงWow, huge support for Yod Taewin here. One of his classmates from Muay Muay Thai University here. Incredible, of course. He's going to have to summon all of that power here tonight because it's a very, very important matchup. The winner of this fight will send their respective team through to the final, and that's why we switched up the matches, switched up the fights. This is your main event of the evening. I'd like to thank Petch-Samui Sales, Kubota, Beat Active, Thai Fight International Boxing Association, of course, Channel 8. Introducing first the man representing Team South, Yod Payak Nunton Tep, 22 years of age from Chayapum province here in Thailand, standing at 172 centimeters, 60 fights, 50 victories, 6 losses, 4 draws, took the place of Raknarong, lost in his first fight against Samurai, then lost against Yod Taewin, who of course is fighting here tonight, that was on June 9th, then went on to knock out Suksawat, and then went on to knock out Kongnapa, so riding to fight knockout win streak, but of course did lose to his opponent here tonight. And representing Team Central, it is Yod Taewin Morachapat Muban Jombung. His real name is Taewin Panlomso, 20 years of age, 172 centimeters tall, originally from Buriram province. He's had a total of 82 fights, 58 victories, 18 losses, and 6 draws. In his group stage matchups, he drew against Shalamdam TBM Gym. And then he went on to win by KO in the first round against Gongnapa Si Mongkon. In his third match, he lost by decision against Busan Prasad Hinpimai. Then he went on to win by KO in the first round against Yod Payak Numton Tep. And his most recent ISUZU Thailand Championship matchup, he won by KO in the first round against Samurai Si Opal.
So mixed results, but the one, of course, that sticks out is that fight that took place on back in June, on June 9th, where Payak lost by knockout in round number 1 to Tae-win. So this is a rematch. Is it revenge or is it repeat? Like I said, Tae-win with university classmates in attendance here. Feeling the pressure perhaps? Or is he feeling more relaxed knowing that he has that knockout win over his opponent? He's definitely used to having his classmates here. I mean, every single time Tae-win competes, there's a lot of classmates here, but I think the occasion is a little bit more different right now. So next week, of course, normal action will resume here on the Thai Fight League. But it's never normal here in the Thai Fight League arena. I would like to drop a little gold nugget and just tell you that there will be a return of a certain fighter that we all love to love. And that fighter's name is Kitty Sack. Oh yes. Kitty Sack. Just when you thought the action couldn't get better, drop that in there. The return of Kitty Sack will be next week here on Thai Fight League. I hope he's had a nice rest. I do indeed, and he'll be competing against a non-Thai fighter from Sri Lanka. So, maybe potentially getting back into the winning column. But that's for next week. Right now, an incredibly important matchup for not only these two fighters' careers, but their teammates as well. Wonder the teammates are also watching somewhere. Surely, they're not in the corners. That surprises me. But Payak representing Team South. And we've got Tae-win representing Team Central. The winner of this fight will move on to face at 67 kilograms a man by the name of Samurai. Is that right? That's correct. Yeah, and Tae-win, let's not forget, knocked out Samurai in their last encounter. I don't think Payak has faced Samurai yet in this tournament. Could be the case in the next match. All right, here we go. Wow, what an evening of fights it's been. The crowd's been electric. The fights have lived up to that expectation. Let's see what this main event brings us now. And the show has definitely lived up to expectations as well. I gotta say, this is one of the funniest shows that I've been a part of, Kevin. It's been incredible. There's no doubt about it. I mean, even taking into account the big Thai fights as well. And of course, everyone who's watching around the world on the Thai Fight International channel, your comments always keep us entertained as well. Especially the suitcase comments, they were great. I think I just figured out what's in the suitcases. All the donations that Wraith has given to us. maybe all the money's in there from Wraith. That could definitely be the case. Right high kick attempted there from Tae-win. Pushing forward, looking for a right hand, clipping Tae-win on the top of his head. Don't forget, I didn't say this, don't forget to like, subscribe, and if you can share, even though we're at the final bell. We're here every Sunday from 6 o'clock to 8 o'clock p.m. Thai time. And we're never late. Big right hand there from Payak. I think that could be his equalizer against Tae-win. Tae-win, of course, known much more for his technical prowess. Payak on the other hand. Oh, good left hook there from Tae-win. Another right hand there from Tae-win. Oh, and a left! Payak expecting the right, got clipped with the left instead. Tae-win swinging. What accuracy! 3 right hands. I'm not sure how Payak was able to take that, but take that he did. He's thinking about his team, that's why. Sniper-like accuracy there from Tae-win. Good teep there from Tae-win. Trying to counter with the right hand. Well, the referee jumped in, didn't he? He was asking for more action, and more action we found. Laser focus here from both these fighters. Kick to the midsection landing for Payak. Payak though needs to do a lot more. He's taken a lot of big blows already here in this first round. Payak, on the same team as Horn Ek. He didn't have to travel too far to get here.
Yumtontechin is located down the road from the BITEC arena. Another right hand going in. Payak is just waiting, isn't he? End on round number 1. The main event of Thai Fight League. We fight for the name Muay Thai Kardchuek, always bringing the flame. Crack, crack, elbows cutting through. Knees rise high, nothing they can do. Boom, bam, kicks with perfect aim. Meme Muay Thai, it's more than a game. With the Tad Mala, I duck under the blow. Strike up fast like the waters flow. Cherokee fought hang, sweeping legs below. Meme Muay Thai, we're the master show. In the ring, there's power in every stride. With the push kick, I send them wide. Ran Van Quam, strikes from the sky. In this league of warriors, we never die. The Hanuman, the Wai Wen, I clinch to the chest. I throw them down, put their strength to the test. Every name I move, passed down with pride. In the ring we fight, the ancient ways abide. Meme Muay Thai, the warrior's pride. Through fists and kicks, no secrets to hide. In the Thai Fight League, we fight for the name Muay Thai Kardchuek, always bringing the flame. Clash, smash, knees shatter the ground. Elbows cut sharp, spinning all around. Crash, bash, the fight's in our veins. Meme Muay Thai, breaking the chains. The art of the 8 limbs, it's more than a fight. It's precision, it's honor, through day and night. From the Inal Tang Creek, the quick blade strike to the Tay Pub Nai. The roundhouse kicks might. Meme Muay Thai, the warrior's pride. Through fists and kicks. ไทยไฟท์ลีกสนับสนุนโดยใหม่ ISUZU D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก Let's take a look at some of the highlights from this all-important matchup here. Big first round, in my opinion anyways, for Yot Tae-win. That was a good start there from Yot Payak. But I'm quite surprised that Yot Payak managed to stay on his feet. I mean, look at those hooks from Yot Tae-win. Big uppercut there, big hooks landing for Yot Tae-win. Yot Payak, though, he did have a moment in that round, but what a chin from him. Yeah, those 3 strikes coming in right now. There's the third. Right hand to the chin of Yot Payak. I mean, Yot Payak, his eyes look a little bit glazed, but he's able just to grab a hold of Yot Tae-win and stay in this fight. There it is. There's the first 3 sets. Oh, sorry, that was the second and the third, but tremendous start for Yot Tae-win. The question is, has Yot Payak already felt Yot Tae-win's full power? I think so. So he may come into this round with a lot of confidence. I guess that's something. I don't know if that's a confidence builder or not, but let's find out. Well, it can be. You'd be surprised, Aaron. Well, of course, he made it through to the second round, which, of course, in the first matchup is something that Yot Payak didn't achieve. True. Right kick there from Yot Tae-win. And this match is still going Yot Tae-win's way. And what I like about Yot Tae-win is that he's ready to fight at all times. You remember he came in as a late replacement for Sanchai. Just knew about the fight 2 days beforehand. Oh! He's folded in, but it's all over! I thought the referee called it. He didn't. He did, but he changed his mind. It can happen, Aaron. It can happen. I've seen it all. Another big right hand to the temple. Yot Payak might be down again. Yeah. Second knockdown. It's looking bleak here. But he still wants to fight. Smile on the face of Yot Payak. And he's going for a spear of sorts. Good 1-2 combination there for Yot Tae-win, and it goes down again. Third time in the round, and that's it. You have to call it. I mean, it could have been called after the initial knockdown. But Yot Tae-win and his team are through to the final. That's right. It's going to be Team North taking on Team Central in Lopburi on October 20th. Don't miss out. Tremendous way to end a tremendous Thai Fight League. The 2 teams that finished first and second in the table on 28 points will meet in Lopburi. Oh, I'm so excited for that. Aaron, do a little rundown on who's competing against who. Probably on the spot there, but I'll do my best. At 69 kilograms, it will be Chanachai taking on Warajak Lek. At 67 kilograms, it will be Samurai taking on Yot Tae-win.
And at 65 kilograms, it will be Petch-Samui, who did lose tonight, but it doesn't matter. It'll be Petch-Samui taking on Payak-Samui. Honek, who did get the victory, unfortunately, his team did not do enough. They are out of the tournament, and like I said, it will be Petch-Samui versus Payak-Samui. Let's take a look at that knockdown again. Or that knockout, I should say. I mean, yeah, he was stunned there and he was holding on. Holding on for dear life there. But moments later, big shots from your tailwind. And that sealed the deal. In fact, June 9th, it was a first round knockout. Oh, you know what? The doctor's really having a go at the referee right now, saying that he could have called it after the official knockdown. Stretcher crew, yep. You'll be feasting tonight. 2 stretchers out this evening on this spectacular Thai Fight League. Boys and girls, thank you for joining us. Don't forget, Kevin, when is the final? October 20th in Lopburi province And for Thai Fight Seti And Roto. we'll see you next week, Thai Fight League 52. Kidisat returns! And the winner by technical knockout ยอดเทวิน ม.ราชภัฏ หมู่บ้านจอมเบิก สำหรับผู้ชนะนะฮะเรามีของรางวัลพิเศษมอบให้จาก ISUZU ครับขอเรียนเชิญครับคุณสันบรสพุทธเจริญลาภนะครับผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการตลาดบีให้เกียรติเป็นผู้มอบให้ครับกับคุณยอดเทวิน ม.ราชภัฏ หมู่บ้านจอมบึงขอเสียงปรบมืออีกรอบหนึงครับเอาละครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกสักครู่เดียวครับท่านผู้ชม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเมตตาพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศไทยไฟท์ลีก 2024 มาร่วมลุ้นว่าทีมภาคใดจะได้เป็นแชมป์ ISUZU Thailand Championship ครั้งนี้ แล้วมาสนุกเร้าใจกันต่อในไทยไฟท์เศรษฐีเรือทองพบกับเหล่าซุปเปอร์สตาร์ไทยไฟท์นำทัพโดยแสนชัย ปตท เต็งหนึ่ง น้องโอ ไลออน และเขี้ยวเพชรในวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม ณ ลานกิจกรรมวัดพุน้อย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลบบุรี ถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกา ถึง 21 นาฬิกา 40 นาที ทางช่อง 8 และ YouTube ไทยไฟท์ออฟ ไทยไฟท์ลีกสนับสนุนโดยใหม่ ISUZU D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก ท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้นะฮะต้องขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึงผู้ให้การสนับสนุนที่น่ารักทุกท่านนะครับขอขอบคุณครับบริษัทตรีเพชร ISUZU เซลล์จำกัดรถขุดคูโบต้าบีทแอคทีฟไบเทคบุรีสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 กฎหมายเลข 27 ครับและนี่คือไทยไฟท์ลีกสังเวียนเลือดของตัวจริงสวัสดีครับ
ระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเมตตาพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศไทยไฟท์ลีก 2024 มาร่วมลุ้นว่าทีมภาคใดจะได้เป็นแชมป์ ISUZU THAILAND CHAMPIONSHIP ครั้งนี้แล้วมาสนุกเร้าใจกันต่อในไทยไฟท์เศรษฐีเรือทองพบกับเหล่าซุปเปอร์สตาร์ไทยไฟท์นำทัพโดยแสนชัยปตทเต็งหนึ่งน้องโอไลออนและเขี้ยวเพชรในวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมณลานกิจกรรมวัดผู้น้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 40 นาทีทางช่อง 8 และ YouTube ไทยไฟท์ออฟฟิเชียล เฮ้ย ชีวิตวันๆพันกว่าเรื่อง วีวอวีวอวีวอถ้าจะตุยขนาดเนี้ย ไปปั๊มความสุขแบบทันทีที่เมืองน่าเที่ยวดิคำแรกติดใจคำต่อไปตะกี้น้องเขาเศร้าจริงๆใช่ปะไม่น่าเศร้าแล้วล่ะ สุขจนเหนื่อยหลับปุ๋ยเลย สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว อย่าลืมมาแพลนทริปของคุณที่เมืองน่าเที่ยว .com